Apni khan sob ke good morning. Aji phujor la khobor koi dibo. Poila ase, Chakali January 7 te 106 Naga Club Foundation Day Lotha Hoho Conference Hall, Wokha Town te para loise eneka koi ase. Aro etu occasion laga guest speaker tu hoile tai laga advisor Meto Selu Kretsu para grace kurise eneka koi ase. Tar para koise ase Naga Club tu hoile Naga manu khan laga body ase eneka koise. Aro poila para eneka thaki kena ahi ase. Aro Naga manu khan ke unity bana laga platform ekta ase. Aro thaki kena ahise eneka koise ase. Aro Naga Club para Simon Commission representation dia tu hoile Naga political movement nimite cornerstone ekta hoise eneka koise. Foundation ekta hoise eneka koi ase. Kuntu para tu hoile Naga manu khan la rights ke define kurise aro aji tak ase eneka koi ase. Naga manu khan laga uniqueness aro oneness laga opor te etu bishi dangor step, significant step lua laga thakise eneka tai koise ase. Tai tu bi koise ase, 1951 Naga National Plebiscite kuntu loise, etu tu Naga manu khan logote thaki kena eki logo ekta hoina mili kena ekjon ekjon ke maaf kura baji kurina eki logo mili na jabo koina eneka koise. 1951 Naga National Plebiscite tu koa nishina Naga manu sob para kuntu vote kurise, etu laga din koa ase. To tate majority Naga manu khan milise, ekta bhabna hoise. Etu nishina Naga manu majot te thakibole dina age te bi eki logo ekta bhabna, ekta maksad loina jale bishi bhal hobole la toh tai koise ase. The Union Ministry of Statistics and Program Implementation laga latest data hisab te, the Labour Force Participation Rate, LFPR, etu Nagaland te all age groups ena ase, sob age group majot te 47.8% hi ase ena ase. National average tu hoile 57.9% ase ena ase. LFPR tu kineka define kure, kineka olai koile, Nagaland te kam kuri thake khan, kam bisare khan, nahole kam kuribo nimite tayar thake khan, khali thake khan ena kobole pari ase. Etu khan hisab te para calculate kure ena koa ase. To 47.8% hi participate kuri ase, nahole kam kuri ase, kam bisari ase, nahole kam kuribole tayar khali tu ase eneka koi ase. Etu tu hoile Nagaland te kiman jon kam kuribole pari ase, etu laga te para percentage ola laga ase. Mizoram la Chief Minister Lalduhoma para koa ase, Mizoram laga government para tu hoile Myanmar laga refugees khan aro Manipur te jhamela hua time te Kuki-Zo tribals khan displace hua khan ke tu hoile continue takhan take care kuribo, sabo, modot dibo ena koa ase. Tai etu para Delhi jaina aha piche te journalist khan logote kotha kura time te tai koise koa ase, etu refugee laga issue tu hoile Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah aro External Affairs Minister S Jaishankar logote bi tai kotha kurise eneka koi ase. Mizoram government laga data hisab te etia Myanmar laga refugees khan 31,000 nishina ase koi Mizoram te, aro Manipur te jhamela hua time te displace hua khan 12,000 nishina etu Mizoram te ase koa ase. Aro etu khan sob ke tahan sai ase, aro bi age bi sai na jabo ena koa ase. Manipur te ena jhamela ja time te kuntu center para India aro Myanmar laga border te fencing dhalibole plan kuri ase, bhabna kuri ase, etu ke Union Minister Rajkumar Rajan Singh para support kuri ase. Aro koi ase, etia Myanmar te junta para rule kuri ase, military para rule kuri ase, government ke overtake kuri kena, aro etu Myanmar tu hoile Mizoram, Manipur, moikhan Nagaland, Arunachal Pradesh ke border ase. 1600 kilometer nishina border ase, lamba phale ena koa ase. To India laga bhalai nimite, India laga security nimite fencing tu dhalibo lage koa ase. Tai koa ase borders khan secure kurina rakhibole tu hoile nation laga, India laga prime duty ase, etu tu kuribo lage, moikhan laga kam ase ena koa ase. Hoile bi etu ke koa nishina Mizoram laga government, particularly Mizoram laga Chief Minister para bi against kurise, aro moikhan Nagaland para bi, Naga manu khan para bi against kurise. Kile koa nishina, etia visa lagibo, fencing dhalibo koile, kuntu poila thamatham ja kura baju kuribole pari thakishe, Myanmar te thaka khan hobi, aro Nagaland te thaka khan hobi, 16 kilometers tak free thakishe, ja kuribole pare. Aro etia Naga manu hoile bi Myanmar te thaki ase. To free thakishe. Hoile bi etia fencing dhali dishe, visa lagishe hoile, aro bishi alag dur hoi jabo. Etu nimite against kurise hoile bi, etu implement kuribole nishina hi khobor pai ase. Jakali Sunday te Congress para dole Manipur te duijon editors khan ke arrest kura etu ke condemn kuri ase aro release kuribo nimite koi ase. Aro koi ase Modi laga government para etu press freedom ke crack down kura, press freedom ke dabai dia, rukhai dia, etu aro ekta kam kurishe eneka koi ase. Ekta survey la hisab te janabo parishe koa ase India te bishi schools khan para nahoile India laga schools khan para dole poila laga schooling tarika chari kena pandemic piche te, corona aha piche te notun tarika nahoile notun zamana laga hisab te lui jai ase ena ase aro lui jabole koshish te ase koa ase. Aro etia NEP 2020, New Education Policy 2020 ahishe, etu laga hisab te bi jai ase etia tu ena koa ase. Aro NEP 2020 te mental health ke bi etia bishi importance di ase. Enia te ja olop sal te bishi baba ma khan khushi pai ase koa ase. Bacha khan laga students khan laga bhalai nimite change puli dole hoi ase eneka koi ase. Report hisab te koa ase Bangladesh laga Prime Minister aro Awami League laga Chief Sheikh Hasina dole jakali Sunday te aro bi fifth term secured kurishe ena koa ase. Matlab tai charta term kuri thakishe Bangladesh la Prime Minister, aro bi panchta term wala bi tai hi Prime Minister hobole jitishe ena koa ase. Tai laga party aro alliance, tai laga party aro tai laga party logote milia khan para 50% para opor etu para 12 general elections te votes dole paishe ena koi ase. JDU la leader para koa ase INDIA, India la alliance kuntu koa nishina India te majority opposition laga party khan mili kena alliance khulishe aro etu sal etia aha moina te election ase Lok Sabha laga, tate BJP government ke girai dibo ena koina tahan form kurishe, milishe, khulishe. Hoile bi etia tak bi India tu hoile confuse ase ena koise. Aro Congress para tu hoile bhal para lead nakore, bhal para lead kuribo lage ena koise. Jali etu la opor te internet alag alag social platforms khan te bishi gorom gorom charcha kurishe. Tinjon Maldives laga ministers para tu hoile India aro Prime Minister Narendra Modi against te nahua laga, insult kura laga eneka kotha koi kena ase. Etu piche te bishi Indians khan para Maldives jabole ticket lui na rakhia, hotel khan book kurina rakhia khan tak bi cancel kurina social media X khan te share kura bi dikhibo parishe. Aro Maldives te jabole boycott kuribi koina trend hoishe. Etu piche te Maldives laga government para koishe, government para koa nahoi, etu khan tinjon para koa tu takhan tinjon laga personal opinion ase. Takhan tinjon ki bhabi ase etu koa ase. Hoile bi takhan laga government para koa laga nahoi, eneka koina maaf bi mangishe. Etu piche te aro etu khan tinjon ministers khan ke tu hoile suspend kuri dishe eneka koi ase. Etu la opor te moi apni olop din age te bi koi dishe, Gaza para tu hoile aro Gaza laga officials khan para tu hoile claim kurishe, Israel para Gazans khan, Gaza te thakia Palestinians khan ke Rwanda, Congo aro Chad, etu African laga countries khan te Gazans khan tu hoile pathai dibole bhabana kuri ase aro kam kuri ase koina. Israel para etu ke deny kurishe, misha ase koina, aro US para bi etu ke support kurishe, eneka tu nai koina. Etu la opor te khud Rwanda, Congo aro Chad khan para Israel logote Gazans khan ke host kuribole kotha kura tu deny kuri ase, misha ase, eneka moikhan eku kotha kura laga nai eneka koi ase. Study kura ase tu janibo parishe koa ase, aro clinical psychologist para koa ase, baba ama khan para bacha khan osor te para nisha pani kha, thunga phukia, nahole gutka kha, etu khan tu bacha khan la dimag te bishi lamba nimite, deri nimite thaki koa ase, aro takhan laga emotional aro psychological effect hoi ena koa ase. Effect hoi matlab takhan bia hoi jai ena nahoi, hoile bi takhan la dimag te khushi aro thaki ena koa ase. Aro takhan dangor hoi na aha time te etu gutka nishina, nisha pani nishina, nahole thunga phukia etu tu hoile stress ke cope kuribole laga tarika ase wala eneka bhabi ena koa ase. Bacha khan tu koa nishina 2 sal, 3 sal, 4 sal te takhan eku najane, kuntu moikhan shikai, etu bhal ase koile takhan bhal ase koina bhabi loi, bia ase koile bia ase bhabi loi. Kile mane takhan eku najane. To eneka te baba khan para etu khan kha laga dikhi na tu hoile dangor hoi na aha time te ki ki dimag gorom hua time te, problem hua time te, etu khan khaishe koile, etu khan luishe koile bhal hoi wala eneka takhan la dimag te thaki ena koa ase. Etu nimite etu ami baba khan para hoishe kuribole bishi dorkar tu hoi ase. Aro koa nishina specially smoking, thunga phukia tu hoile, apni thunga phukile bi apni ghor te boina room te para thunga phukishe koile apni la maiki bacha khan kun khan thunga lui ase, etu khan bi bemar lage, cancer bemar aro dusra bemar bi, etu ke third hand smoking koi. Apni la maiki bacha para tu smoke kura nai, hoile apni smoke kura la thunga tu takhan saas lua time te lui ase, to takhan bi smoke kura nishina hua ase aro bemar lagi ase. Etu nimite public place, gari khan te, bahar te bera time te kile bi eneka smoke khan na kure. Hoile bi moikhan Nagaland te toh moi bishi dikhi thaki na kuribo lage. Dusra country, dusra jaga te toh fine kure. Aro eneka kura toh illegal ase, public place te smoking kura toh. US Secretary of State Antony Blinken para toh hoile Arab laga states khan logote Gaza laga future opor te loina kotha kuri ase ena koa ase. Gaza te Hamas khan ke sapha kuri dibo koa ase Israel para koa nishina. Toh etu Hamas ke sapha kuri dile kun para rule kuribo? Kile Gaza toh Hamas khan para rule kuri thakishe. Etu la opor te bishi etia bi charcha kuri ase. Etu la opor te bi tai khan kotha kuri ase koa ase US para loi kena. Aro Blinken para koa ase bishi Palestinians khan murishe Gaza te ena koa ase. Etu time te etia tu etu la lari tu rokhabo lage ena koa ase. Etu para aro bishi dangor phelai kena na jai age te aro Blinken para Jordan la king aro foreign minister logote bi loina kotha kurishe koa ase. Etu larai kura tu hoile aro pura Middle East te phelai na na jai dibole nimite. Gaza laga health ministry para koa ase aro bi jagale Sunday te duijon journalist ke Israeli strike te morai dishe koa ase. Kun khan Gaza te jhamela hua la opor te news report dina birai ase, etu nishina duijon manu ke Israel para bomb phelai te morai dishe koa ase. Aru bishi journalist khan ke etu bar Gaza te morai dia laga jaga pai dia la toh khobor pai na ahi ase. Israel para claim kuri ase, kiman ta hosa ase kobo na pare, hoile bi tai khan para koa ase, etia 4 din moina para bishi hoi ase, Hamas khan ke sapha kuri dibole tai khan operation shuru kura toh 8000 para opor Hamas sipai khan na hoile Hamas khan ke morai dishe ena koi ase. Russia aro Ukraine taijon larai khila bi etu bar New Year te para aro bishi escalate hoise, bishi gorom hoise. Jagale bi Russia para Ukraine te missile attack kurishe koa ase, 11 manu ke morai dishe koa ase, panch jon bacha mili kena aro atjon manu ke jagam pai dina ase koa ase. Etu para bishi ase, bishi jaga te ase. Hoile bi khali ekta jaga te hi hua laga etu koa ase. Japan laga foreign minister para koishe koa ase, Japan para toh hoile Ukraine logote modot kura toh narukhi kena modot kuri jabo ena pledge kurishe, promise kurishe ena koi ase. Apni khan dikhi etu la video toh hoile Bangladesh la Cox's Bazar district te ekta refugee camp te bishi bia para jui olaishe ena koa ase. Almost every year eneka thanda time te Bangladesh laga refugee camp khan te jui olai thake. Etu kile kacha ghor banai na ase, carton khan para, maika khan para. Toh thanda hua karne taikhan jui banabole koshish kura time te eneka lagi thake koa ase. Aru kitiaba manu para bi lagai di ena koa ase. Toh etu piche te thousands refugees khan homeless banai dishe koa ase, ghor nathakia kuri dishe koa ase. Moikhan dikhibo pari ase kiman bia para cholai na ase. Hoile bi manu maria jagam pala toh report hua nai eneka koi ase. Etu toh asol toh Saturday, January 6 te hua laga ase ena koa ase. Aji phujor la khobor eman tak thakishe. Moi apni next video te log kuribo. Apni sob manu bishi hoishe koina prarthana kurina thakibi. Aru moikhan nimite aru dunia nimite bi continuously prarthana kuri di thakibi. Kokona le.